Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан, Россин турпалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан цӀарахчу фондо тахана вайн махкахь дан дӀадолош ду 12 керла Делан цӀа. Иза ниӀматах доккха ниӀмат ду иза, беркатех доккха беркат ду иза. Дала шена дика динчунна бен болх бан а лур бац. Цхьа Делан цӀа доьхна волуш волу стаг, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцунна ялсамани чохь гӀала югӀур ю аьлла. Веза хилла волчу Дала диканца бекхам а бойла, Веза хилла волчу Дала къобал сагӀа а дойла мел еш волу Делан хӀусамаш. Делан гергарчу нехан цӀарах, Делан пайхамарийн цӀарах, Делан эвлаяийн цӀарах, къонахийн цӀарах, дикачу нехан цӀарах, муридийн цӀарах маьждигаш деш а, церан цӀераш даиманна нехан эсехь юьсур йолуш, маьждигаш дина ца Ӏаш, и маьждигаш цхьана дикачу нехан цӀарах дан а деш, оцу тайпана кхин шолгӀа долу доккха беркат ду вай хӀинца дӀадолош долу маьждиг. Дауд-Хьаьжа, Дала декъала войла иза, ша воккха Ӏелам саг вара, дика саг вара. Оцу Делан мостагӀашна, ваххабисташна даггара дуьхьал а волуш, майра царна дуьхьал лаьттина а волуш. ТӀаккха оцу дикачу нехан массеран а сий де ахь, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шен сий дина волчунна бен сий долуш болчеран сий дан хуур дац аьлла. Дала мукъ лахь вай декхар ду адамашна Ӏарат Ӏамал ян, рузба дан, тӀаккха маьждиге бахка метта хилийтар вай декхар ду. ТӀаккха хьалхалера маьждигаш тишделла, ярташ яккхий хилла, чу хоьуш бац нах. Цкъа дуьхьал дӀадолуш дерг дохьуна 12 ду, дас Дала мукъ лахь дохьуна, хьажа-хьажа, массеран а дохьуна маьждиг дихи дохьуна, тоьлла хиллалц дохьуна маьждигаш дохьуна дийр ду вай, Дала мукъ лахь. Дала вайна иштта дохьуна гӀо дийр ду аьлла бага тешаш ду вай. 130 сов домов хир долуш ду хӀокхахь, домаш хьаладешна, Дала мукъ лахь, и ши маьждиг чекхдер ду хӀокхахь. Дала тӀаьхье беркате йойла массарна. Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан, Россин турпалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, юкъараллин фондо махкахь динчу совгӀаташна тахана дан дӀадолош шозлагӀа Делан цӀа ду хӀара. ХӀара вай хаза хилла болу мохк момсарш ирах а юхуш, Делан хӀусамашца мохк хаза би-кх Веза хилла волчу Дала, Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Цо арабаьккхина болу некъ Делан дуьхьа хилар, Дала къобалбина хилар, къобалбина дӀаэцначул тӀаьхьа бен хӀара кхиамаш Дала бойтур болуш бац. Цундела хаьа вайна, Дала хаьржина вуйла Ахьмад-Хьаьжа, Дала хаьржиний вай мехкан да, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа. Веза хилла волчу Далла хастам бо вай, дин а дезаш, элча а везаш, Ӏалайхиссалату вассалам, эвлаяаш а безаш, Къуръан гӀоьнча а хилла, дин гӀоьнча а хилла, хӀокху тайпана вайна вай паччахь Рамзан-Хьаьжа валарна даггара Далла хастам бо вай. Амано-Хьаьжас мел деш дерг Дала къобал сагӀа дойла, хьуьжарш Дала къобал сагӀа йойла, тахана вай дӀайолош йолу хӀара Делан хӀусам, иза Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цуьнан кӀентан Зелимхан цӀарах йолош ю. И Зелимхан ша къонах саг а волуш, комаьрша а волуш, дуьззина шен сица а дегӀаца гӀиллакх а долуш, хӀокху Делан некъа тӀехь къахьоьгуш, къахьегарца Далла дуьхьал вахана а волуш, цунах мел кхеттачара цунна дан дика тешал а долуш, къонах саг а волуш Далла дуьхьал вахана ву, шайн дайшкара дуьйна схьа шуьгахь дин а долуш, Ӏилма а долуш, къонахчалла а йолуш, мурдалла а долуш. Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, цунна уллера дуьйна схьа, тӀаккха Ильяс дӀакхалхарца а, цунна мурид хиларца а, цигара вахьа бохуш болу Ӏелам нах, дика нах, суьпа нах, къонахий, оцу тайпана хьадогӀуш цӀа ду шу, Веза хилла волчу Дала диканехь совдохийла шу, кхин а беркат а долуш, тӀаккха нуьре а долуш, шайн цӀа дӀа а гӀойла шу, Дала тӀаьхье беркате йойла, Веза хилла.